Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini akan membuat tutorial caranya mengatasi anak pilek atau batuk. Bagaimana cara mengobatinya? Nah, ini dia anak saya lagi batuk dan pilek. Kasihan sekali hidungnya mampet. Lihat ya, kita kasih minyak telon ke hidungnya sedikit saja, dioleskan supaya hangat. Seperti ini caranya. Ambil sedikit saja, lalu oleskan ke hidungnya. Nah, seperti ini. Dan tunggu beberapa menit saja supaya hangat. Nanti juga ingusnya akan keluar dengan sendirinya. Dede cepat sembuh ya. Keluarkan ingusnya. Nah, dan akhirnya batuknya pun berhenti. Nah, dan sudah tersenyum Dede bayinya. Lakukanlah itu berulang-ulang jika belum keluar. Gunakanlah minyak telon yang seperti ini, jangan merek lain. Lihat. Nah, ini untuk usia berapa bulan ini. Pokoknya yang seperti ini sajalah. Terima kasih sudah menonton.